Kuya and I making a Asa tong giluto nak? Pasta. Siya tong kuan, she chef. So yuso kayo tong kuan, chef. Thank you for helping mama. Tugnaw na kayo nak. So today is a family day. Maglaag mi. Taran! Pero grabe kay kakuan. Look at the weather, you guys. Grabe kaayo kadagom. Ang tugnaw kaayo. So moadto ta dito. Yay! So, congrats in advance kato na nga lista kaganina during sa live. Again, entry na to ninyo. Either dito ko magkuha, mag-live ko sa Facebook or direct na magbanat sa YT. So, banat ta dire. And, abang-abang sa atong raffle date next month. Again, kumpara siya ni mo imo and tanan po maka-join.